Pan, Bim, besok lo ada nggak? Ada. Kita ngumpul yuk. Besok jam berapa nih? Jam 8 malam aja. Ya udah yuk. Bener ya. Awas aja lo ketemu. Iya, pasti gue datang. Iya, ajak yang lainnya aja biar rame, jangan kita-kita aja. A few moments later. Ih, ada cewek tuh. Godain yuk. Ayo. Si cewek. Wih, mantap tuh. Tuh buat gua aja dah ya. Ah, bisa aja lo mau. Wih, tuh ada lagi tuh. Oh iya, ada tiga tuh. Nah, itu pilih tuh. Wih, itu mah tiga-tiga buat gua aja tuh. Hai, Rizky. Tadi cewek cakep-cakep banget ya. Wih, lu serakah sih mau bagi-bagi dong. Iya lu serakah banget lu mau. Ya dah, tadi yang cewek lewat buat lu aja dah bagi-bagi. Nanti tapi yang lewat lagi buat gue ya. Iya. Oke. Awas aja lo bohong. No, no, ada lagi no, lewat lagi no. Oh nah iya tuh ada satu tuh. No jatuh gue ya tapinya. Iya, ambil dah tuh. Tuh kan benar feeling gue, ceweknya kayak orang bule. Oh iya, bener tuh. Bener tuh mau. Hai cewek. Itu mah bukan cewek. Ini mah cewek-cewek jadian, Mo. Ini mah bukan cewek. Buat lo aja dah, Mo. Iya, Mo. Kalau ini buat lo aja. Kabur yuk. Ya udah, yuk kabur. Jangan ninggalin gue lo. Gimana nih? Oh, nggak apa-apa, di sini berdua sama kita. Boga sama lo, mendingan gue kabur aja dah.